eligiu dau centre de formacion an de cors obligatòri de niçard. Qui participe aujourd'hui ? Vas-y, t'escoti. Coma marcha lo niçard? Coma marcha lo niçard, es la question. Assas Silveri, qu'es lo professor, lo magistre de niçard, e aquí li retrobarem totara emé lu escolans, mai, David, avant tot, siás tu un suportaire dau club. Ouais, es una istòria familiala, perque mon paigran èra suportaire, mon paire m'a menat a l'estadi, especialament a la Sud, au Rai, coma si ditz. Alors, aquí, vesèm que i a un aigle, là, i a d'en pertot l'aigle qu'es lo simbòl de Niça. Ouais. Mai au club pòrta un nom particulier, emé un aigle verd que va passar au mitan dei tribunas avant cada match. Ouais, es devengut lo simbòl de cada principi de rescòntre, se vòs, es la volentat dau club e dau Gym d'aver fach la demanda ai escolans de la vila, donc son lu pichoi qu'an chausit aquò, e l'aigla si sona Mèfi, donc es una bèla lieta per la nòstra cultura e la nòstra lenga. Aquò fa Niça. Bienvenue à tous les deux. D'onte ven aqueu nom de Issa Niça? Ah, Issa Niça es una locucion que ven de l'artista grandàs niçard Gusto Dolfo Mossa. Ben. Raphaël, Sacha, Mounir, Ilyes, ben, Atu. La bèu. Ouais. Lo jornau. Ben. La taula. La taula, pròpi ben, perfècte. La sieta. Voilà, aquò es ben dich, aquò es de niçard.